Musíme, ne, nemusíme. Pičo. Hore po tých... Aha. OK, locked inujem, vkľúčujem a neskapem. Už te nesklamem. Jaký ako si to... Oh, OK. Prepáč. Don't kill me. No jen pojď. Aha, vieš jednak o tom, že tento rebrík sme si mohli dať dolu. Aha. On to nezavrel predo mnou. To musí být, tady byl nějaký coin kámo schovaný. Jeník sa To úplne... je si to. Jeník sa riadi pravidlom do teba kameňom, ty do ňoho chlebom. Že proste... Najväčšie zranenie, ktoré mohol urobiť, je odpustiť mi. A teraz sa proste cítim zle, že som mu niečo zle urobil. On hrá normálne, že... trojdimenzionálny šach so mnou. A vyhráva. Já jsem to beatnul, Niko, já jsem to beatnul. Let's Já go! jsem to beatnul, Niko. Let's Oh my go! fucking Let's God. go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Sice jsem nechtěl mít Ty reakci, beatnul. ty vole, ale to jsem nečekal, že to beatnu. OK, nice. Shout out Delirium. Shoutout Delirium, absolutně, ty Budeme vole. na YouTube. Možná. Ty pič. Let's go!